On September 6, 2017, Hurricane Irma hit the island of Saint-Martin. An extremely powerful Category 5 hurricane with wind gusts of up to 230 kilometers per hour, leaving behind a desolate landscape and devastated infrastructures. Present in Saint-Martin since 1986, Veolia was hit hard. The desalination and drinking water production plant is crucial, as it supplies the entire French part of the island with drinking water. Glenn Richardson, director of the desalination plant, was among the first on the scene to take stock of the damage. Quand j'ai vu les dégâts dans mon quartier, je suis sorti, j'ai vu un peu l'état de l'île. Je me suis dit qu'ici, il ne pouvait pas être épargné, donc je suis venu faire un tour. Là. Ça soufflait quand même pas mal toujours. Il y avait des débris qui continuaient à voler. J'arrive là, et je vois ce désastre. Comme vous pouvez voir, l'usine a été éventrée, de la tuyauterie qui est écrasée, de l'eau partout, de l'eau salée, entre autres dans les circuits électriques. Vous avez les murs en béton qui ont été soufflés. Ils ont enregistré des vents à 363 km/h. C'était impressionnant. Almost 40,000 islanders were deprived of drinking water. A race against the clock began. Rapidly, Veolia decided to dispatch a team of experts through its foundation in order to evaluate the state of the installations and to back up local teams in their response to emergencies. An emergency committee was in daily contact with Guadeloupe and Paris to give updates of the situation. At the same time, Veolia was organizing the transport of 30 tons of freight and a mobile desalination unit composed of 3 containers. The cargo was flown out of Spain as the teams rose to the challenge of performing this emergency transfer. On its arrival in Pointe-à-Pitre, Guadeloupe, the cargo was transported to Saint-Martin by ship. 2 volunteers from the Veolia Foundation, both experts in desalination, were in charge of making the mobile unit operational. C'est une première grande étape. On attendait l'usine de dessalement mobile depuis quelques jours, donc elle est enfin arrivée. Et dès qu'elle sera posée sur site, nous allons pouvoir l'installer, interconnecter et mettre en route. Once the Veolia seafront site had been securitized, the 3 containers could be installed. They were supplied with electricity from generators provided by EDF. On a sorti toutes les interconnexions qui vont permettre de connecter ce container avec les 2 autres containers qui vont s'occuper uniquement de la préfiltration. Donc entre le moment où on reçoit les containers et le moment où il va falloir produire l'eau, il faut qu'on essaie de le faire en moins de 48 heures. The mobile unit employs a technique known as reverse osmosis. Donc on utilise des technologies membranaires, c'est une membrane semi-perméable qui va pouvoir séparer le sel de l'eau. And to anticipate future water distribution, the team coordinated with the Red Cross and the island authorities. Vous avez lancé là, Marigot, le montage? Ouais, c'est pour ça. Nous, le but c'est de démarrer. On démarre aujourd'hui. Hein. Ouais, ouais. 11 points had to be identified where the population could have access to clean water. Alors ici, on est sur le stade du Marigot où on va implanter un réservoir de 90 mètres cubes. Donc c'est vraiment un très gros réservoir qui va permettre d'alimenter une rampe de distribution qui sera positionnée juste à l'extérieur du stade, derrière les gradins, en fait côté rue, pour pouvoir alimenter la population beaucoup plus simplement. A temporary solution for households deprived of water, because for the moment, the population was still having to improvise to meet the most basic of needs. As for drinking water production, after several days of intensive work, the hour of truth has arrived as the mobile desalination is about to be tested for the first time. C'est bon. La pression là-bas, s'il vous plaît. 0,5. A delicate operation because the unit is hooked up to the existing plant.
so constant pressure must be permanently maintained on both installations. Quand tu démarres la pompe HP, il va falloir en même temps ouvrir la vanne. Ouais, exactement. Doucement, doucement. And when the gates are finally opened, C'est bon, ça tourne. Ouais, carrément. it's relief all round. Donc là, l'unité mobile, elle est en fonctionnement. On est à 600 mètres cubes jour. On est hyper content. La l'eau, elle est envoyée dans le réservoir pour redistribuer vers les maisons. Water is gradually being distributed again to residential districts. On va prendre la clé. Et on va aller vérifier ces branchements, voir s'il n'y a pas des fuites et voir si la population a un peu d'eau. Bonjour madame, bonjour monsieur, bonjour. On est en train de remettre en eau le quartier. Elle arrive ? Ah, c'est une bonne nouvelle ça. Ouais, parce que Vous allez pouvoir prendre une douche et lessive. Ouais. Ah oui, c'est bien. D'accord. Et vous avez pu vérifier ce matin? J'ai vérifié, j'ai lancé une machine. J'espère que le vaisselle qui était pleine. Ah, la machine en premier hein, et la douche en deux. Oh, les enfants, regardez ça, venez voir. On a de l'eau. Aïe. Ça fait du bien. C'est là où effectivement la population, après 15 jours sans eau, retrouve de l'eau à la maison. Donc effectivement c'est plutôt des très bonnes nouvelles avec des très beaux sourires, surtout chez les enfants. Ouais. C'est plutôt sympa. Ouais. Having been hit by a disaster of an unprecedented scale, the island of Saint-Martin is slowly rising up again and living in renewed hope. Mais là on a vraiment l'impression qu'il y a une grosse mobilisation à tous les étages, bien évidemment localement, les gens impactés, ça on n'en a jamais douté, mais également que ce soit à la Guadeloupe, que ce soit à Paris, où très tôt des cellules de crise se sont organisées. Dans les actions, si je parle d'un point de vue purement fondation, il est rare qu'on intervienne avec une telle mobilisation de l'entreprise, une telle mobilisation du groupe, là c'est assez exceptionnel. The team was a few days ahead of the fixed schedule, and by September 22nd, the desalination plant and its hooked-up mobile unit had managed to reach almost 30% of usual production capacity. And 1 month after Irma's landfall, 65% of households have recovered access to drinking water. While a return to a normal situation will take time, the reactivity and commitment of all involved has meant that the Veolia Foundation, local teams, and the group as a whole have once again been able to respond to a critical emergency.